Single mothers no be restaurant wey every customer dey come chop. I watch one video this morning when one woman wey no know wetin e dey talk come dey talk about, you know, single mother being a restaurant where any customer can come out and eat. It's so painful when e be say when people wan use wetin dem be take generalize, use wetin dem be take refer to everybody. E no dey make sense. Maybe this woman wey make this statement say single mothers be like restaurants wey every customer fit come in, eat kpekus as e like and comot. You know, there are a lot of responsible single women. Majority of single women are very responsible. If there are women wey even no dey see gbola knack on time, na these single women. You know, inside every good thing, there is always, you know, some bad egg or bad set for inside. And you must know that if you get white color, one bucket of white color, if you come carry just one drop of either black, blue, or pink, put for inside that big bucket of white color, you go see say the color, e go change. The white color go change. So na so these situations of life take dey. We get high percent of good people, but few percent wey bad go come rub all the ones wey good. Of course, we get single mothers wey be say their kpekus dey scratch them. I don do video where I talk about the different types of single mothers wey dey. We get single mothers wey comot from the man wey marry them, or dem no wan marry the man wey dem born for, based on say dem get kpekus wey like different different gbola. These are women wey just wan born. At the end of the day, they want to have, you know, varieties of gbola. They want to have different sizes, color, and shapes of gbola. We get single women wey dey that set. Now, we get single mothers wey comot for their husband house, maybe because of, you know, domestic violence, abuse, and all that. Now, we get single mothers wey be say dem be get interest to marry the person wey dem born for, but the person wey dem born for, e no get interest to marry them. So we get this set. Inside these different different sets, so those women wey comot for husband house or wey no wan marry the man wey dem born for, based on say their kpekus is not a kpekus that stick to one gbola. You see, this few percentage of them, na im dey rub off on other single mothers. We get a lot of single mothers wey be say year to year, dem no dey use eye see gbola. We get single mothers wey put the needs of their children first before any other thing. We get single mothers wey dey worried about the kind of man wey go come her life, wey be say e no go come spoil the kind things wey dey go on between them and their child or their children. So we get this kind of set of single mothers. You know, e dey bad when you just see somebody just come and just use one word take rub everybody. E no make sense. And when I checked out this person wey make this statement or the video wey I see, I come get to find out say she too, she's a single mother. Now, let's assume say this woman is a woman wey dey welcome different types of gbola. Her kpekus is a restaurant where single guys, married men, small small boys come and eat her kpekus and go. Maybe that is why she feel say na so all single mother take dey. We get responsible single mothers. I personally, I know a lot of responsible single mothers. So that statement wey that person make say single mothers, dem be like restaurants where everybody come dey chop, that is not true. And e come dey very, very sad say na woman na im come dey make this kind statements. I understand this is social media, everybody want to trend, everybody want to say things, you know, wey go make people, you know, come to their page or make statements to drag traffic to their page. But when statement like this comes up, I think people should wey still know more about wetin these people dey talk, go still come and come say, "No, no be so e take be o." That's why I'm here to say, I know a lot of responsible single mothers. I know a lot of single mother wey no dey see gbola year to year, and they are not even looking for it. A lot of single mothers wey talk say, "Until my pikin reach this year, until my children reach this year, I don't have anything to do with me." They dey. A lot of single mothers dey wey just hold one man. Yes, she be single mother. She just see one man, she just hold the man, dey with the man, say, "Until whatsoever happen between us, I will be with you." We get women like that. So dragging traffic to your page and saying something just because of say na you be, or you know person wey be like that, e no make sense, e no good. So I just want to put this out there that we have responsible single mothers. We have different types of single mothers. I know they do a lot of videos on this single mothers topic, you know. So don't generalize. If you know one wey be say akpekus na restaurants wey gbola dey come knack comot, no mean say na so all take be. Or if you yourself, you are a single mother, you no dey fit sleep without you no shook gbola for kpekus. You no dey fit breathe without gbola no dey inside your kpekus. E no mean say na so every other single mothers take dey. No, no be so. Some women dey, dem born them with scratching kpekus. We get some married women wey dey share kpekus everywhere. We get some married women wey be say their kpekus na restaurants where men, even married and single men, comes to eat. My statement wey I dey talk na say some married women, they share kpekus pass single mother, some single mothers. Some married women share kpekus pass some women wey never even marry, young girls, they share pass. Somebody come my live show that day come talk about how a customer married woman dey use kpekus take dey pursue him. Even let him know say no be only him be the first person. She's a married woman. And her kpekus is like a restaurant. In fact, no be men dey come, she go dey serve men her kpekus. So, I just want to drop this here. When I see that video this morning, it did not sit well with me. But I know that traffic. May I just talk one silly thing. May I just talk one thing wey no make sense. So that people go dey drag for my comment section. So that bloggers go carry am begin dey post. E still good if you talk better thing. Bloggers dey carry am. If you are saying something good, bloggers still dey carry am. No be only negativity. No be supposed to dey lad. Like this one wey me do so that if you no lad, I don't even blame these people that comes and say silly things and the whole thing blow, e go blow for everywhere. Because our Naija bloggers, that is what they are looking for. They promote nonsense. They promote things wey no make sense. Hence, these people keep bringing nonsense, you know, to the social media table because they know say na wetin dey hungry bloggers, na im be that. So I'll be dropping this here. Please subscribe to my YouTube channel, Gbola and Kpekus Activists. I will see you on my next video.